Sadari yon matikina pasato jajita tujoloni Tuhani Audo hoto gabe sada gabe dongan ningoluku sadi saur matua Dilas di rohana ngersa buana manang tu dia pe holau panisio anau diho dilas diari nang udang hasian hupasahat marohaku rori saleleng ngoluku asa gawe diho hasian upasahat maholoku lo di ujung di moluku sai tuho seholang tuho mau lihat tema Tuhan marhite pasu-pasu Tuhan mina dua na sejadi masihan hola kodo na punasaan. Mabiasa korat kita deh, martang yang main tak? Puji-pujian menong kamalate mani pasang roha nami na pumoto lupa mani di mata Jehovah manami na mga bangsa di Banu Gicang. Takat di batawa di Tuhan, inalabor at nami madapatan hula-hula ni bere nami. Alam masakap na sida na marbagas masyalo pas-pas maritin ako sona. Tungan Tuhan, tungan ni mahami, kajay marohan o pikiran nami. Sa linggan hula nami Tuhan di bekas asa daw kurang Tuhan. Kau pakorak kami itu yang sudah dibawa Tuhan. Sebelum pakorak kami ulah-ulah ni beri nami pada Tuhan. Jadi dari sini Tuhan, waktu apa saya lawan nasida, sebelum merdum nak lawan nasida. Rencana ni Tuhan, pakorak kami. Kalau kemarin perjalanan ni, kamu tinggal di sana. Simbar wambil Tuhan jalan makanya ini. Yesus Kristus yang jelas Tuhan. Mulai hati marwah nami juga. Amin. Hodon di roha hodon nami yang di roha tungso tarlupa ona targabusia sudah berjumi ingat sudah memorita di hari nang tabolusi saya lek doro
ulini rupami nang lambok ni hatami ito tarpangan rohaki marni daho doho parang ini tudos do tunai dagi ho nama dia Holo kite ito dan namu badang namu sebe ola kodo na tarpangan rohaki hodo hasia itodo damang dai nangi iko kodo ga besabut helanai ito hasia satu masa serohan itu Musnuham tuau na hasia hola kosa sadaho di rohaki ito holo dia songoni nangau tuho ratu dorong tu toruan kita na dua holo kite ito dang namu badang namu sebe hola corona tarpangan rohaki odo hasian di todo damang dai nangi iko kodo ga besar helanai ito hasia satu masa serohan itu Musnuham tuau na hasia hola kosa sadaho Debata Jehovah amanami marlikan Yesus Kristus Tuhan. Mulate pasarona Tuhan. Di manukut nyari Tuhan. Alau pakilalo kami asi duhut tinggal di basam. Nama dongani hami, nama ngaramuti hami. Sian ari itu ikin salku. Satu sadari orang. Sehat kami di bagas nilai nami di son. Ima di nama syara oleh Tuhan. Kere nami semarta. Naik nomor kemudian Tuhan ambil jai. Ima kere nami aman. Mari kita itu Tuhan sama situ sampai Tuhan di mana kok ngarion. Mengkorkat mahani kita segera. Mari kita dongani kami selama kita ikut Juluani lah kami oleh Tuhan. Asa kipas kami saat itu berseluruh. Nang songonin non sahat. Rodi isma oleh Tuhan. Nang kinatupani haju untuk Tuhan. Bodoh pangarap kami. Bodoh patumani kami. Upasar kami ma dai minggu lebih nami turun model. Dongani kami kan selesai. Menubi bere ibe nami Yesus. Mari kita anak Yesus Kristus pasal kami mendapat Tuhan. Amin. tinggal honong umahuru aminatu atu amo
marhuta homuse Intangian tamaina Di kamar domu hasia Di utono munamai Helan kusia dopani Horas maho Uli mani pimi Di gonggong tong iki Itu waktu hari Tubuhan lakoinan Tubuh si koru Tubuhan lakoinan Tubuhan boru Asa marlu gamahamu Di sana solu Mangalulu inariko Dalam mingolu Saihot maho di atua Harikon haposon Dua pangalahon Malo-malo maho boru Marsian coba Marsian juan mahamu Di rumah tangga Burju-burju mau burukku Marsi matua